Halo semuanya, kembali lagi di Leon Family Channel. Kali ini kita akan membahas tentang sejarah Festival Kue Bulan dan fakta-fakta lainnya. Sebelum kita lanjut, jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan loncengnya ya. Hari Kue Bulan atau Festival Pertengahan Musim Gugur pada tahun 2025 jatuh pada hari Senin 6 Oktober. Festival ini merupakan perayaan penting dalam budaya Tionghoa yang dirayakan setiap tahun pada tanggal 15 bulan ke-8 dalam kalender lunar Tionghoa. Festival ini adalah perayaan tradisional yang dirayakan di berbagai belahan dunia oleh masyarakat Tionghoa. Pada hari ini, masyarakat Tionghoa biasanya berkumpul bersama keluarga untuk menikmati hidangan kue bulan dan menikmati pemandangan bulan purnama. Nah, apa aja nih hal yang biasanya dilakukan saat festival kue bulan. Nah, kalau biasanya kalau Imlek kan pasti ada acara kumpul-kumpul, makan-makan bersama. Kalau festival bacang, kita juga makan kue bacang. Nah, kalau kue bulan nih apa nih kegiatannya nih? Nah, yang pertama adalah berkumpul bersama keluarga. Ini tentu aja ya, budaya Tionghoa ini erat banget tentang, tentang keluarga. Festival ini adalah waktu yang penting untuk berkumpul dengan keluarga dan menikmati kebersamaan. Nah, be saat berkumpul, kita juga makan kue bulan nih. Kue bulan adalah makanan khas festival ini dan menjadi simbol reuni keluarga dan kebahagiaan. Lalu, kita juga menikmati keindahan bulan purnama. Masyarakat Tionghoa percaya bahwa bulan purnama pada hari ini adalah yang paling terang dan bulat melambangkan reuni. Kita juga menyaksikan lentera juga, nah, terus selanjutnya asal usul kue bulan. Nah, kalau ada festival kue bulan sendiri, pasti ada dong sejarah atau asal usul kue bulannya. Nah, sekarang kan kita bahas nih sejarahnya ya. Asal usul kue bulan yang juga dikenal sebagai mooncake memiliki sejarah yang panjang, berasal dari tradisi Tiongkok kuno, dikutip dari situs TheGreenCollective.org. Dengan datangnya festival pertengahan musim gugur, musim kue bulan akhirnya tiba. Mengutip situs travel china guide.com, asal usul kue bulan adalah kue taisi pada masa dinasti Song. Sejarah kue bulan di Tiongkok telah berlangsung selama 3000 tahun. Menurut catatan sejarah, pada dinasti Song dan Chou terdapat kue taisi di provinsi Jiangsu. Nah, saat itu kue Taisi ini dibuat untuk mengenang Weng Chong. Penemu kue yang pinggirannya tipis dan bagian tengahnya tebal. Kue Taisi ini merupakan cikal bakal kue bulan di Tiongkok. Nah, teman-teman bisa di sambil baca-baca juga dan ada link, link yang bisa kalian lihat ya. Nah, sebelum kita lanjut, jangan lupa sekali lagi untuk subscribe channel ini dan jangan lupa nyalain loncengnya ya. Nah, ada juga ceritanya nih, cerita yang legendaris dari kisah cinta antara Chang'e, Er, Dewi Bulan, dan Hou Yi, Sang Pemanah. Menurut salah satu legenda, dulunya ada 10 matahari di langit. Hou Yi menembak 9 dari 10 matahari keluar dari langit dan menyelamatkan bumi dan dihadiahi oleh para dewa ramuan keabadian. Tetapi, Sang murid Houyi, Feng Meng, mengetahui tentang hal itu, dia mencoba merampok saat Houyi tidak ada di rumah. Dalam upaya untuk melindungi ramuan itu, Chang Er meminum ramuan tersebut dan terbang ke bulan meninggalkan Houyi. Nah, ada juga cerita yang kedua nih, ada terkait kue bulan adalah pemberontakan selama dinasti Yen. Dinasti sebelumnya merupakan Dinasti sebelumnya, dinasti Ming, merupakan orang-orang yang berasal dari Han. Sedangkan dinasti Yan adalah keturunan kaisaran Mongol yang dianggap sebagai orang luar untuk orang Tiongkok. Dalam cerita ini, kue bulan digunakan untuk menyampaikan pesan rahasia di antara puluh Kue bulan ini berisi pesan untuk membunuh para penguasa pada festival pertengahan musim gugur. Dalam beberapa kisah, kuenya pesan dicetak dalam permukaan kue bulannya. Itulah kenapa di kue bulannya tuh ada motif-motifnya gitu. Nah, fakta-fakta unik seputar kue bulan. Yang pertama, sekitar 90% orang yang membeli kue bulan memberikannya kepada orang lain. Dari asal-usul kue bulan, memberikan kue bulan sebagai hadiah telah menjadi hal yang lebih umum daripada memakannya selama festival pertengahan musim gugur. Yang kedua, memberikan kue bulan kepada anggota keluarga dan teman telah menjadi tradisi. Karena kue bulan ini melambangkan reuni keluarga, memberikan kue bulan berarti mengungkapkan harapan dan cinta terbaik kepada orang yang dicintai. Nah, yang ketiga, kue bulan dapat bertahan hingga satu bulan jika disimpan di tempat yang sejuk dan kering. Kue bulan panggang tradisional dapat bertahan hingga satu bulan jika di tempat, disimpan di tempat yang sejuk dan kering. Sementara itu, kue bulan kulit salju mempunyai masa simpan yang lebih pendek dan harus dikonsumsi dalam waktu satu minggu. Nah, kue bulan ini kan banyak jenisnya gitu loh. Jadi nanti kita bahas juga. Ada delapan jenis kue bulan di Tiongkok. Nah, variannya tuh ada banyak banget. Kue bulan tradisional di Cina yaitu kue bulan gaya Beijing, Shanghai, Kanton, Hong Kong, Teochew, Ningpo, Suzhou, dan Yunnan. Kue bulan biasanya tidak dimakan utuh karena isian kue bulan sangat padat dan kaya rasa. Kue bulan biasanya tidak dimakan utuh. Sebaliknya, kue bulan dipotong-potong kecil dan disantap bersama keluarga. Teh Cina biasanya disajikan ketika menyantap kue bulan karena sangat cocok dengan rasa manis dan kue kuat kue bulan. Jenis-jenis kue bulan nih, nah tadi saya ada sempat tis sebelumnya. Nah kue bulan tuh kan ada banyak jenisnya. Nah apa aja jenis jenis-jenisnya? Sekarang akan kita bahas ya. Setiap daerah di Cina memiliki kue bulan khas masing-masing dengan bentuk dan isian yang berbeda-beda. Dikutip dari situs .id berikut adalah 6 jenis kue bulan yang populer di dunia. Yang pertama, Snow Skin Moon Cake. Kue bulan yang satu ini berasal dari Hong Kong dan mempunyai kulit yang berwarna putih yang disebut ice skin. Hal yang membedakannya dari yang lain adalah cara pembuatannya yang unik karena tidak dipanggang di dalam oven, tetapi disimpan di dalam kulkas dan disajikan dalam keadaan dingin. Yang kedua, yunan mooncake. Kue bulan ini berasal dari yunan Cina. Kue bulan yunan ini mempunyai dua jenis isian, yang terkenal yaitu kue bulan bunga dan kue bulan ham. Kue bulan Yunan mempunyai bentuk yang bulat tanpa motif apapun. Yang ketiga, Kantonis Mooncake. Kue bulan ini berasal dari provinsi Guangdong, China. Kue bulan ini ada yang memiliki bentuk bulat atau persegi dengan motif tulisan bahasa Mandarin di bagian atasnya bahasa yang digunakan untuk bahan yang digunakan untuk isian juga beragam seperti daging ayam, kuning telur, dan lain-lain. Yang keempat ada Beijing Mooncake, secara umum ditemukan di Cina Utara. Kue bulan Beijing berasal dari Beijing dan Tianjin. Kue bulan Beijing mempunyai ciri khas tersendiri, yaitu ada garis merah pada pola gambar geometri di atas bagian kuenya. Yang kelima ada moon Mooncake. Kue bulan ini telah ada sejak ribuan tahun yang lalu dan disebut sebagai cikal bakal bakpia di Indonesia. Ciri khas dari kue bulan ini adalah bagian pastry yang tipis dan mudah hancur. Kue bulan ini memiliki varian manis dan asin. Nah, yang terakhir adalah Chaosan Mooncake kue bulan ini berasal dari Chaosan yang merupakan daerah di Kuantong yang terletak di Cina Tenggara. Kue bulan Chaosan merupakan mempunyai ukuran yang lebih besar dari kue bulan biasanya. Isian yang sering digunakan adalah kentang, pasta kacang hijau, dan kacang hitam. Nah, itu dia jenis-jenis kue bulan. Jadi, saat bulan bersinal paling terang dan aroma kue bulan memenuhi udara, Ingatlah bahwa festival kue bulan lebih dari sekadar perayaan ini adalah undangan untuk kembali ke akar, merayakan ikatan, dan menyalakan kembali kehangatan.